Bhí me cíún sin inis. Tá mu áráid fí lá nach bhfuil, ha? Acha níomh láran duna cínteiristeach an áit bheice agus a bheith tréáilte go máin rih iad seachtain na cincíise. Sinna be fá ben. Cad cheapá? Ó, cinnte. Bhfuil éanana a díntead? Níl. Níl? Níl amsa chandaid. Sé de chud fear maiáil. Caiimid lót fadú a ammanseart. Agus nach chaile mé ganis? Théasa go maiid go dtí a geiste gom. Ó, tú hén sa séic. Siúrtá. Dearmat an tar sin hána héna. Rwy'n meg leor machnú ag dearú na seachtain fa foiisteachta. Sílim gur an ceart agad. Beit ghil mid róchanis le bhéon ar dúsmáí. Théas ag díana meid te fáin ag préiste bí foiis suas a teisio. Ar céim fána stop tú bledrar mar sinna bhean. Tá me geirí lót fadú a sinna foié. Tá go má. Tá go má. Bhfuil sa go cheapam se. Ceapam go necha tú ag an séic an darhuair. Le súl go mar sean an job í an ríistid. Nach ní smú seans ad an lat ó bhachtáil. Seamáart gan bach le siúd. Tá coppla screw loose aige. Cheábhfuil tú aonseacht. Cheáil sa récha má. Go má. Seo. Tá chuilhairt sús chun dátá. Ó, tá lá go dtíobh bhirnig. So, ceáil tú bhíal? Thar cían? Ná ríide. A ríide? Tuige? Sal tú go be? Well, fair play wat. Útad Má sásta nar lífta cead gan mí hiiscins beg bhíadún chuisteach ar a gáirdas. Bhirnig, ceafá goideach? Ní sam, just bhí gaiitram go goideach. Brenda bhirnig, tá bránam mar go méim díost. No, níor chuid ná ríide. Níor rách gur me fearfri. Right, well, come even while. Bhfuil leis ceil bhirnig? Brenda, hín ceartad. Bhín ceartán. Bhí cheart. Fui chuile hort. Fecinn tú, tá go leor smaoine an tamsa le gaiide de mo híal. Go mórhór a caiiliún sean leit. Chuna sa bhirnig bhí chráit ag sean leit a gúnaí. sé tilde a bhíle deirte. Ceamá? Brenda bhirnig, tásam nach mé Brad Pitt na ceanna backup sin. Gus na ríide ní bhain ggéar bheith cosúb. Níl ag den últe sin sásanna an síl nús mar úl. Well, rud am gur rána, go bhar go bheith sástra sem méide taige. Agus é sin ausú. Gus go na gúnaí bringlaidí ar a rud nach chuil nánu. Liz Louise. God. Imagine if we can go or dig by much gold cafe Bragg. Le chéile? Yeah. Does she run big crack all to gimmocht le chéile the skirts and etch along a Bragg if I couple on nachwil? Oh, níl is am. Ní tím leat an sin. Ah, come on, Jan. Tán or a smiling to her. Ah, it's come along. Tá mé géadúint le ma cuid mochán for once. Well, it's brad am nach leis tal caiint mar sin. Ní eich muid mór an don chahar an achar có ggéir sin. Feic mé dear áhan. Ná fiú man a bhecin cén dochar ach mid reis ríis. Níl sa turas seo ach tús. Tús. Ba ceart yn list a dhéanamach as na háitin is táfachtaí tá muid gur dhéá. Ar nós? Fan go feic méis. Well, céir a chur á bhar a list a summer sin. Ah, well. Sin éasca. Oh, bhfuil is? Tá an éasca go deo. Tá attraction amháin ann gomsa ar aon rud eile I Bragg. Agus céir sin? Trí lá le cabh in éanaach lása gan aon den eile churas teachrainn. Smálam de list sa. Ní dóilm gomach mé a gceanna dhéanamach mé hen? Brenda, an tám
Bránar má chaim déanamh cinnte go bhfuil gachrod faoi smaachta go trína sílas le radio agus an sin gan héon le bhile le pacáil sol tá ag chatlam. No, ní féidir go mé fannacht ar an locum seo chun ochchan surgery hortaí agus nótaí hortaí comá. Feice mé ag dora san thu ag cintán? Well, má bhálíonn rabí thu ag in í. No, le a hall ní bheith mé ré, ní réon pacáil Jane dagan sa fós. Cifir leir sin ní? Leir sin mar sin. Má lé mé ar rabí agus réime lei sé chuir siar. So, ag mé bellthú. Okay. Oops. Good. All right? Ní méintach. Oh, it's céir tart. Ma díomhaoin. Díomhaoin? Se, díomhaoin. Bhí job agams a gcónaí ó bhí me ceir bliana 10 díos. I shoppaí, cafés, supermax. Níor mar riamh gan aber nílas ach an ceir dhéanas mé am hain. Stéanna meis a chas bheith cruúógach. Tuigim, tá mé siar an gaí céine. Ach, is mé cuimhna bhéir, beidir go an tálaat. Mar a tharlíonn sé, tá muid short-staffed sa radio faoi láthair. So, a méid sima go a job ann. An meach sima go meán, ó, gad, bheith sé sin aintach bhrála mar sa radio. Right, maar dat is féidir le tosaí amárach. Amárach, ó, a teán bheith sé sin aintach gur méle mágad. Agus céim cinál chlóir bheits me gobar. Well, actually, post marúní bhí gceist agam. Má tá an éad sin sima go a cuasí creaachán, is féidir lena sinna fléinar thugus mé reis an sir, all right? Harcíonn, déanam mé rud ar beth atá ggéir am chobuíoch an deiste áid. Fibre bit. Look, fág seo agus racamiid isteach agus chuirimiid Catrín agus siar an álas faoi, all right? Okay. Go bhéidir sin? Sí fan chuig le telefón. Right, agus tóg Café Louise as freisin. Maigad. Slán. Chuhart ó chéimar sin, Tá na zanna dúrchaí. bhfuil, main tú an glád a mar sin. Ó, ja, cúsa. Ciara. Mac, leave them. Please. You make a just hold them at. Mac, just piss off, okay? Look, you can way you see, right? Look, the fight some good tiger, go to King Mac, give it up. No, we're massive better team. Please, hold them at. Fine, tag him. Tá mar an fádan teag dig dag an Harry mach, agus intra mention rot ke fan hand meach. Just not be Marsha, right? Ciara, please. Okay, just kill it, Mac, please. squeal him a love. Squeal him a love. You forgot to be Marsha. Damn it, Mac, burning the freaking robot. Hey, Mac, squeal her. Just forget this, all right? I'm sure that's his hero, Squeal, let my love. Yes, Mac, squeal her. What's your choice? What's going well, Mac. tough. Well, tough. Mac, Eddie, stop. seriously, well, huh? Mac, Hey! Dar wogan mert sa hana. Dar wogan mert sa hana. Tú tú gera trediúil. Ma tá sjó tú tam sgárálet. Nu stop warning get you back. Watch out, Louis. Right, tan sjó hart, tag you wile. Tú all right? Tá, gur mad. Get food, so. Yeah, Todd. Pog sjó masat. Step, go to top nulki, sa well. Get am í hjartlet. Rena macha tin tam sgárálet. Yeah, well, tá lán na cin na tíach sé bhhain is gurna cheap tú beachsat. Ní féidir am se múla an síide fí láir bhar táid rochróga. Chréips nach chuile saola sa mácha. Tú testalinn se sa siúpa. Ní lá seachtain. Agus sínos, ní som cinóir bhéise. Brenn tú rabbi am colinio. Is cum cenú a bhéise ach ní cheasta te leán agus sin. Tuige, mar éú líam, agus tá ledín ó gáhan iad ball dhéir, Chad chuid freigart go sin, nó go bhernaí a cha milúra sin charba chamiris. Brean se feidir. Le bheith féráte faoi tá bernín an breanúachta hí. Mí máúam. Ach cha mé tú le dhéide mar sin héna líam. Breann se nach tígan tú cecha táhachtachgus tá ról mar a heirefn. Ar tegan go má. Breann Gwinin tú ce bhí méinseach a teanna faoin glásin chunig beidir telefís faoi bíta. Tá sé le cíló peine luáán na len, gus tá mé cinnte á bheith an chlásin nach me ha geráán chorbe. Chreibstíar an rud a cinn chaim tu go le síidir lena chéile, chuin agus burnaí go sehan gotí Euro Disney nóáid a cinn mar sin. Euro Disney. Sí sínta chracha a cham Euro Disney-is. Líam, cén bhfuil a hiicus tusa gur cuara mo dhéar tar bheith amach léar a tíl. Séhann de bhaach, agus tá tú freagrachas éidir thuirtá, mar thug mo dogad sin a bhí tú beg,
Sinead. Right, so ein rodelle. Neil, spéidir leat imachtanis. Okay, by Mr. Higgin lag maidin amorach. Come on, bright-eyed, bushy-tailed agus réile tosí. Canair leat. Gur mad. Agus bíoch time das go héananig an dochtar Hall brag freisin. Gur maigad. Slán lib. Slán. Agus bu time deas go hennig an Dr. Hallbrag fresh. Síle, ná tosí. Oh, come on, chéin. Bet a cheartta tantí agus caiintear two-faced. Cé do bhhail ag darna sactaí. Well, níl an tá a faoi sin. Bhí fáid bagging sa radio agus tá sé réití agam inis. End of story, all right? Well, níl se áráid. Yeah, ní mu go le gobar líoch lei sin. Oh, well, ní cuibann an ceiste go armh. OK, tugad í seanstí ar feadh cúpla lá go dtí go joci mé arás, agus mna bhfuil rudí ag ebrúach le róid faoi, all right? Yeah, right. Tá go mar sin. Slán inis. Bon voyage. Camila. So, inis. Inis go on. Well, ní arna mé rud mar se riomh a héal tam. Oh, yeah. Ní rá mar móla chéile cúplair. Measta bhfuil me as na beabhar. Níl, mush. Pan toán tainna bheits. Jenny an brisú an routine Michael sa réan más. So, cin rúil se bhí mocht? An nocht sin í an aibh ní pecail ar bidéint an fós ní rámagam. Ceap an nocht? Well, tá muid go le fánacht an ósán ag an airfort mar go an fleise gimot ag cuaig maidin. So tá rabig go mé fegus ús ag leir sé sinné. Ní mó go bheith mocht mar sin, sto sí páá? Sin í an aibh tá mé fánacht ar an deall golócam an seo. Bhí anonymous techt an seo leir le go hen. Jo. Nis. Gur mai isúile. Tá brón amach cá mé dian an bhhaile. Ó, tá tú ceart. Nach mála tá baniu. Ja, tá so gom. Ní mála mé ágáil chu dearnach sin nach pijaba go mé slíigeach. Rénos. De gaan time, mag ik. Kom in éet, lief. Gur míle mágad tá. Slán. Hey. Jesus, good to see you. Good old fit, you know. Brenda, Rabbit on straw hard. You want to rush getting over? Yeah, we'll do it down in Colonel Fit. Yeah, ach, toen heb ik te zacht door het train aan de Terran Tower. Yeah, well, she's all right, this. I mean, the odds are there and we're in Ryan doing coming this library and Ja, maar ik heb me mijn hele nisje maar gewoon in de Gan Tower freshen. well, she's in different that thing. Zijn een different tijd er. Sorry, get the girl laatste. Zijn ver. Kurgo bericht. Get the end to her. Tader just we gaan het ook maar zeer laatst le Harry. Oh, come on, not Harry sharing this. Dan met zero occasion see the book of the credit card. Brenda, nu ben nog maar galerort. No, so tot het dan. Heb je geen lieber te wakken, baby Sean. Cool. Listen, kan je mag daar ferm Douglas Shannon balsa. Wel, bullish dag nu te ray, bij me heen is Harry ste is in de train al kaart. All right, trains I think of the superstars. Yeah. See you. Oh, Robbie Goller. Sure. Brenda, nou maar heen mag trainers. Nu aan me gewoon heen is Harry Gollert in nog iets. Net zo minuten beter. Jürgen Boyle. Slán. Hamish? Hamish? Níl tún sin Hamish bhfuil? Dylan the lad, Kathy will do, huh? Martha. You went to town.
Tá mé máil, deargháil. Ní meach tasú peáil chu an locum sin mailarm. Níl éon last minute nerves arm. Tá meid sin go mór leis. Ja, ach, Jan, a bhétá ire ar rabí tas a fiachas ús a dós. An sin leúna dé ba mé réifhín am go mai sib sin seo. Tá mé. Unexcited. Cud é an rud is mód am méid an leis? Tóis. An rud céine leat hain. Se, 3 lá chavan éach leat. Jan, lig dom imimecht nó ní bheith mé réige dó, oké? Oké, slán. I beat the here we come. Oh, crack. Agus crack. Oh, cracking is right. Gave me a ticket. I just want a ticket. Yeah, basically I'm so fucking around the internet. Right, alright. But Pentanaka, you know the Pentanusha now? No, leave it. Come on, you need to on her limit too. Yeah, that's all. I'm just Neil Reaver and job. Come on, Robbie, we're Pentan for God's sake. So good special, Tasha. No, kind of mission fix this guy. Oh, that's good. I'm not going to deadbeat her in the beat. No, go on here. No, I wanted to follow the shoe shift to get a call to Oh, he talks a talk. Yeah, but can he walk the walk? That's good. I might be seeing some for a while anyways. Yeah, we'll bet to some for a while. That Hamish and Harry. I'll be mission from a van here in a while. Oh, ace is in Ghana, that kinds. Oh, so Guinness because. Hello, Hacknesia. Sean, yeah, Tommy, if I call Nish, let's know if you can. Oh, Tuzzer those. On Radio Football. Right? Yeah, but me on. Good girls. Okay. Can we come on? Well, but the rest can count there, look, mate. Truck hands. Well, for more commercial. Yeah. Slán. Wel, dat is aan de golm verbocht. Ren je een lauwers? Oh nee, niet alleen met lauweren. Dit is mijn scheel. Oh, kijk hoe scheel. Neef Parik, agus krom doof. Die has al tada, ik kan niet zo'n kjana lauw, zo dit is met een bogelien kire me go. Oh, kijk mij. En nog zo'n nam, dat mij ook. Zo goed. Kan maar. Iedereen gewoon in het huis? Nee. Je houdt me in dat traasje hier. Wat is dat? Dat brengt hem nog Earl Grey aan. Lions Gold, raw wami gone. Kun je het hier trokken, Harry? Amen. Zeg, Tom. Tá me 10 torsach gan siar vestúracht agus ceistúáin tarsúl mar jallar dillen.
Is níl se go má. Bhil iad. Níl. Bhaile se báist. Ba cheartid ghlacha leis. Nach bhuí tú bún chuomhnóireacht dillan go deo. Ná habarlumm gur hain tú an bailach ar fad an úsas muola ní sin arálumm. Tháinig muis? Dá nóí. Tháinig me nuas le dillan éiciil chomá. Ó ar nóise. Agus mi sé ceappa gur hain tú an seo le síochan íanú. Ba dheach amach níos mú aine nas na agat orm. Se bhí ceappa nach. I'm rushing a second. Hi. Hi. Well, ceach bhfuil a chraig? All right. Ní ors mai go maithe tríomh achtain nóta chuig pontachta dom. Tástab na rúst? Go maithe tháinig sé nám ceart cheanna mai leabhar choláiste leis. Na habre bhaach, na habre. Ama bhí me tú gáin, well, as it cáil me? Tás, yeah. Well, cam é macht le cíar bhile an gafe. All right. Slán in it? Slán, go maithe rís. Hey, Robbie. Dog me a camera signific. All right. Tású am go mé sinnéad ré. Jeez, the tears of petrol pumps. Oh my God, Glenn, I can see it. Hey, Robbie, come on, Robbie. Robbie, Coramak. Hey, Robbie, Coramak. Robbie! Jason?